Donemat. Ba, donemat deoc'h kentoc'h, hein? Ya, ya. Yen eo an amzer, hein? Ya, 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 ya. Eh, n'eo ket, n'eo ket, n'eo ket tomm, non, non. Non. François eo ma anv. Yann-Baol, YB on-me. Ya. Me komz brezhoneg. Mm. Ya, me ivez. Oh, bah ya, ya. Trugarez. Dedennus? Ya, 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 mat, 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 mat. Oula, oula, oulala, pff, avel, avel, avel zo. Mm. Ha glav a ra. Glav, ya, glav, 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 glav. Koumoul. Koumoul, koumoul, ya, koumoul gwenn, koumoul du, gwenn ha du, gwenn ha du, Breizh, Breizh, le, le, Breizh le week-end. Oh, Le, le week-end, le- Eskuzit ac'hanon, hein. Met ne vefer ket un tamm chach de du? Chach de du? Chach de du? N'emañ ket e no keriaoueg a rei chach de du Frañsez. Non mais alors là, je, je vous assure monsieur, non, mais France, ket française, mais brezhoneg. Ok Google, comment dit-on chach de du en français? Klevet eo, opportuniste. Merde alors. Klevet eo, ah ben kaoc'h neuze. Un assistant vocal e brezhoneg, mais ah zo dingue. Ni zo ken asistet hag ar re all, hein, dis donc. Hein. Mais na ziachit ket ar gaoz, mar plij. Perak ho peus graet van da gaozeal brezhoneg, hein? Pourquoi vous faites semblant de parler breton, là? Ah, le brezhoneg, le brezhoneg, avec ar merc'hed, c'est plutôt ket fall. Ouais, mais flapakar, c'est pour flapper, hein? Mais surtout ne, ne, ne ket ker. 10 euros, zo carrément cheap. 20. 20. Mm. Alors, mais, oh, ça fait 20, ça? Ouais, ça fait 20. C'est deux fois plus cher pour les opportunistes bilingues. Ah, d'accord. Klevet. Ah, zo gwelloc'h me fermer ma gueule, alors. Furore, ya. Ha marc'hamator ivez.